Ya Syekhana Syekh Abu Mudi. Kini saatnya kita ikuti pengajian kitab Ihya Ulumuddin karya Hujjatul Islam Imam Al-Ghazali bersama Syekhuna Abu Mudi. Selamat mengikuti. Ya Syekhana Syekh Abu Mudi, ya Ustadzana, ya Ustadzana, hafizakallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qalal muallif rahimahullah wa nafa'ana bi'ulumihi. Amin ya rabbal alamin. Rabbi zidni ilma wa fahma wa alhiqni bis salihin. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bermula ingkar demikian tanpa tes dan menempuh jalan berlaku pada tempat berlaku ingkar orang-orang yang ingkar imkan terbuka surah pada beusoe. Itanyoe nyang biasa talhôh droe teuh bak ceureumen kan? Nyang bak beusoe jeuet talhôh droe teuh. Tapi ta-uet ilée. Beusoe ren na tom teukalon hana ren ilée inoe. Meugeuratan teuh. Nyan meunyoe ta-uet beumeukilat jeuet pakai keu, ha, nyan inan posisi. Meunyoe ureuëng ingkar ata geupeugah unoe likot, nyan saban that lagée ureuëng ingkar hanjeuet lhôh droe bak beusoe. Meunyoe mantong lagée beusoe, pakiban talhôh droe teuh ta-uet ilée. Ka meukilat lagée bak bintéh moto sedan. Kan cét nyan, kiban talhôh droe. Tapi manok imeuiman, manok imeuiman yak leuet. Dimeuiman ngon lawan jih deuh lam moto, bintéh moto sedan. Lawan jih deuh dalam. Meunyoe manok agam kan paleng parah lom. Adeh na roh mi lom. Mi agam, di mi agam lam nyan kan, ilawan laju kan. Hanco cét moto. Nyan, surah. Dan bermula ingkar demikian hana lom tes dan hana lom tamong dalam jalan yang menuju keunan berlaku pada tempat berlaku ingkar seseorang yang mengingkari mungkin nampak rupa lam beusoe. Apabila dicukilkan, wa nuqiyat, dibersihkan, wa saqalat, dan ka meublét-blét. Beusoe ren bunoe ka ta-uet ngon keureutah cane ka putéh, ka deuh rupa geutanyoe dalam beusoe. Nyan keuh hana ta-uet, pane deuh. Ureuëng hana geutempuh jalan menuju kepada toe dengan Allah, sehingga geubri kasyaf dan sebagainya, geuingkar, hana kasyaf, pane na kasyaf. Lagée ureuëng ingkar pane na deuh rupa geutanyoe dalam beusoe. Wa suwirat bisuratil mira'ah, dan diperupakan beusoe dengan surah ceureumen lhôh droe nyang duek ta-uet. Phon that tabeuntuk. Tabeuntuk beusoe nyan beubulat lagée ceureumen, bék lagée parang mantong. Óh lheueh nyan nuqiyat, dibersihkan daripada kotoran, suqilat, nyan keuh tapeumeukilat laju jeuet. Suqilat peumeukilat. Dan dibentuk dengan rupa cermin. Maka ditilik oleh ureuëng nyang ingkar kasyaf bunoe ataupun deuh rupa bak ceureumen kepada ma yang na dalam tangannya min zubratin hadidin muzlimin. Nyan mungkin deuh lagée nyan tapeulaku. Maka ditilik lé ureuëng ingkar kepada barang dalam tangannya daripada sepotong besi yang masih kelam. Ureuëng nyang ingkar han deuh rupa lam beusoe, beusoe meukrek, beusoe mubak geumat. Bajoe, bajoe beusoe sikrek geumat. Geuglib-glib teuk. Qad istaula alaihi sada, sungguh mengerasi di atasnya oleh karat dan kotoran. Beusoe, mubak mantong, meukrek mantong, ka meugeuratan, jahok jamelo na tom deungoe. Jahok jamelo, nyan brat that meugeuratan. Wa huwa la yahki suratan minas suwar. Dia nyang beusoe meukrek nyang ka meugeuratan jahok jamelo bunoe tidak dapat jipeulahé surah daripada segala surah. Tapeutoe bak boh idong, han deuh boh idong tanyoe dalam beusoe meugeuratan bunoe. Fa ankara imkanan kisafil mar'i fiha inda zuhuri jauharatiha. Maka diingkar lé ureuëng nyang mat beusoe meukrek bunoe akan mungkin terbuka sesuatu yang dilihatkan dalamnya besi ketika zuhur permatanya besi. Geuglib-glib lam beusoe meugeuratan hana deuh, adak tauet pih han deuh cit. Ya, kok palée ju keudroe geuh. Hana kupatéh. Tapeugah deuh boh idong gata lam beusoe. Nyoe ka kumat hana lagoe deuh. Hai tauet ilée hana kupatéh cit. Ya. Ureuëng lagée nyan biasa. Dan bermula ingkar demikian, peue pangkat ghayatul juhli wad dhalal. Dhalal kan brat kan? Dhalal brat. Meunyoe jahli hana that brat. Dhalal. Ha. Dan bermula ingkar demikian sehabéh-habéh, bak sehabéh-habéh nyan brat. Habéh jahé dan habéh sesat. Nyoe keuh huköm tieb-tieb ureuëng nyang ingkar keuramat aulia. Ya. Ubena ureuëng nyang ingkar keuramat, ghayatul juhli wad dhalal. Idz la mustanada lahu illa qusuruhu an dzalika. Karena hana tempat bersandar baginya ureuëng ingkar kecuali paneuk antinoenya daripada demikian. Antinoe paneuk, paneuk ditangkap siaran jih oleh radio. Ka keuh meu-FM inan mantong. Wa qusuru man ra'ahu, dan paneuk antinoe ureuëng nyang kalon surah dalam beusoe bunoe hana deuh. Wa bi'sal mustanad dzalik, dan sibrok-brok tempat berpegang itu demikian tentang ingkar kudrah Allah Taala. Meunyoe mengarah kepada ingkar kudrah Allah Taala, mustanad nyang lagée nyan antinoe paneuk cukup brok. Pakon han jijeuet, jisuet bak cuteuk nak trang su, karena ureuëng peuudeb radio antinoe meulipat. Krek krok, krek krok, geuduek keudroe geuteunang, han geuteupeue peuteupat ata nyan geujeuet u ateueh bak cuteuk nak glah su. Nyan mustanad nyang brok that. Tetapi hanya saja mencium bau mukasyafah, siman yang ditempuh ia man akan sesuatu walaupun daripada mabadi tariq. Baru meurumpok bèe, kon kasyaf, bèe mukasyafah. Ureuëng nyang ka tamong dalam cara mendekat diri kepada Allah walaupun baru permulaan. Hana kasyaf na bèe. Lagée trok bak rumoh na geumagun. Hana geubi bu na bèe. Bèe bu, bèe kuah, bèe angkong masén teucroh, ka jeuet. Meutamah deuk. Sebagaimana barang yang dikatakan orang bagi Basyar, "Bi ayyi syai'in balaghta hadzihil manzilah?" Dengan apa sesuatu engkau capai akan ini kedudukan? Ya. Basyar bin Haras, ya. Basyar Al-Hafi bin Haras rahimahullah, ka trok gobnyan bak lhèe mabadi, lhèe ho ka trok. Na ureuëng beurani tanyong, "Hai, kon neusah beu, ngon peue trok droeneuh bak manzilah nyan?" Menjawab ia, "Kuntu ukatimullaha ta'ala hali." Na lah lôn, lôn som bak Allah Taala akan hal lôn. Nyan sang-sang bak Allah hana geupeugah-peugah. Hana payah tapeugah geuteupeue. Kon ka kon nyan makna. Geupeugah ateueh makna bèk hana geuteupeue. Maknahu as'aluhu ayaktuma alayya wa yakhfi amri. Makna kuntu ukatimullah, ulôn lakée akan Allah bahwa geusom ateueh lôn dan geupeusom akan urusan lôn nyan. Lôn lakée bak Allah bèk geupeugah-peugah peue nyang ka lôn peubuet keupada Allah. Nyang keu nyan. Kan ka teuingat likot bunoe, syarat terakhir mukatamah, harus menyembunyikan hal nyang ka geurumpok nyan. Dan diriwayatkan bahwa sungguh Basyar pernah melihat ia akan Khidir alaihi salam. Maka berkata ianya basyar bagi Khidir, "Doakan olehmu akan Allah Ta'ala bagiku." Maka berkata Khidir, "Semoga geupeurmudah oleh Allah ateueh gata akan taatnya Allah." Doa bré phon, beugeupeumudah keu gata taat kepada Allah. Aku berkata, "Zidni." Oh ha, keu bré that doa nyang neutamah lom. Qala, "Wa sitriha alaika." Tôbnya taat di ateueh kamu, nyang geulakée lom. Faqila ma'naha, na gob tafsir makna sitriha alaika, sitriha anil khalqi. Tôb taat daripada makhluk. Watée gobnyan geutaat kepada Allah, bék boco, bék iteupeue oleh makhluk. Bék iteupeue. Nyan droeneuh pih bék that iteupeue ka habéh neusulok, bék na peugah-peugah. Wa qila ma'nahu sataraha anka hatta la taltafita anta ilaiha. Na gob boh makna lom kon geutôb lé Allah daripada makhluk. Geutôb ianya Allah akan taat daripada kamu sendiri. Bak droe geutanyoe hana tathée. Dumna taat geutanyoe ka kepada Allah, sehingga hana kamu berpaling oleh kamu kepadanya, bahaya cit nyan, meunyoe tathée droe teuék na ka tataat kepada Allah Ta'ala, ka tamumat keunan. Hana peuduli sapeue lé. Dan dari sebahagian ulama arifin, annahu qala, dipeuklek-klok, akalon klek-klok nyan na dua macam makna. Na klek-klok jiôh that gampông lam glé, klek-klok cit kheun. Nyoe aqlan kani klek-klok lam até, hana teuntram, wiswas, nyang di ateueh wiswas lom, geudhab-geudhub até, geulisah, ya. Li syauqi ilal Khidir alaihi salam. Geulisah that até lôn karena rindu kepada Khidir alaihi salam. Ureuëng-ureuëng jameun na nyang lagée nyan, meuheuet that meurumpok Nabi, ba'duhum nyan lagée nyan cit. Gelisah sabe ingin berjumpa dengan Nabi Khidir. Maka ulôn mohon Allah Ta'ala pada satu kali bahwa geupeulihat ia Allah akan lôn akannya Nabi Khidir, supaya geuajari ianya Nabi Khidir akan lôn akan sesuatu geunak beuet bak Nabi Khidir. Nyang na sesuatu nyan paleng penting asya di ateueh lôn. Na sesuatu nyang keu that penting, bak kira-kira meunyoe kon Nabi Khidir, hase geupeurunoe gobnyan. Nyan dub meuheuet. Qala faraaituhu. Nah, tameulakée bak Allah Ta'ala, akhirnya geubi. Maka ulôn lihat akannya Khidir. Maka hana dikeurasi ateueh himmah lôn dan kecuali bahwa ulôn kheun baginya, "Ya Aba Abbas, alimni syai'an. Idza qultuhu hujibtu an qulubil khaliqah. Falam yakun li fihi qadrun wa la ya'rifuni ahadun bisilahin wa la diyanatin." Himmah kan cita-cita. Keususahan phon bunoe kan ingin meurumpok, watée ka meurumpok, ka laén. Dan hana cita-cita lôn melainkan bahwa ulôn kheun baginya Khidir, "Ya Abal Abbas," nyang kuniah Khidir, "ajari olehmu akan lôn akan sesuatu, apabila lôn kheun akannya sesuatu dipadekkan ulôn daripada até makhluk, maka tidak ada bagi lôn di kalangan makhluk qadar dan hana dituri akan lôn oleh seseorang dengan kesalehan dan kuat agama." Nyan geujak lakée neuh. Amalan nyang óh ta-amai han deuh ié lé makhluk dan hana yum bak makhluk dan hana iteupeue geutanyoe ka saleh dan kuat agama. Faqala qul, geuijazah laju. Maka berkata Khidir, "Katakan olehmu, Allahumma asbil alayya kathifa sitrika wa hutta alayya suradiqati hajbika, waj'alni fi maknuni ghaibika, wahjibni an qulubi khalqika." Ya Allah, neupeutreun oleh Droeneuh ateueh lôn akan nyang teubai daripada tirai Droeneuh, dan neupeutreun lom ateueh lôn akan suradiqati nyang rayeuk-rayeuk daripada hijab kamu, dan jadikan olehmu akan daku pada nyang teusöm nyang gaib-gaib daripada kamu, dan neupadek lé Droeneuh akan lôn daripada até makhluk droeneuh. Nyan doa sagai. Nyoe ureuëng nyang ka trok bak makam nyan hana ingin gobnyan dithèe oleh makhluk gobnyan ka trok tingkat nyan. Meusangkot dengan mukatamah, ya, syarat nyang terakhir, beugeusom droe daripada, kon geusom droe pih hai, geusom hal. Nyoe hai geupike lé gobnyan han geutu'oh som sampai geujak meurumpok dengan Nabi Khidir. Geulakée doa nak bék jiteupeue gobnyan ka kasyaf, gobnyan kuat agama, gobnyan ka saleh. Geuyue peutreun nyang teubai daripada satir. Nyan peutreun lom ateueh lôn akan kemah hijab. Meunyoe satir meudeh lagée padek ngon tabeng. Meunyoe kemah kan na bubong-bubong, na bintéh, ha, kan gét padek lom. Ha, bubong na, bintéh na. Meunyoe satir lagée nyan, jijak rot ateueh deuh kadang-kadang, padek rot geuniréh mantong. Bu habéh padek. Tsumma qala, kemudian berkata ianya, ba'al arifin, tsumma ghaba. Kemudian ghaib ianya Khidir. Falam arahu, maka hana pernah lôn kalon akan Khidir, dan hana lé rindu lôn kepadanya Khidir sesudah demikian. Peureulée siat nyan, karena klek-klok that lam até geunoe ingin menanya sesuatu, ka meurumpok, ka lheueh geutanyong, hana meurumpok lé. Fama ziltu aqulu hadhil kalimat fi kulli yaumin, maka senantiasa lah lôn kheun ini kalimat dalam tiap-tiap hari. Fahukiya annahu sara bihaitsu kana yastazillu wa yamtahinu hatta kana ahluz zimmati yaskharuna bihi wa yastaskhirunahu fit turuq yahmilul asya' lahum lisuqutihi indahum. Dicerita orang, ureuëng peugah keu Teungku bunoe, Ba'at Arifin, 'oh watée ka geuamai kalimat nyan, bahwa sungguh Ba'at Arifin itu jadi ia dengan sekira-kira ada ia dihinakan. Nyan saboh makna kan? Dihina orang. Sehingga adalah ahli zimmah dipulok-ulok dengannya. Dipulok dan dituntut pulok lom pada jalan-jalan. Yang membawa ia akan segala soe bagi mereka itu, padahai gobnyan geunak jok, trok keudeh ipulok-ulok. Pakon? Karena jatuh derajatnya di sisi mereka itu. Ka jatuh derajat berkat doa bunoe. Ka lagée hi ureuëng hana normal. Dan adalah kanak-kanak main-main mereka itu dengannya. Aneuëk miet galak ai ka na ngon lom. Ka meutamah ngon sidroe teuk. Fakanat rahatuhu rukud qalbuh wastiqamatu halihi fi dzallihi wa khamulihi. Maka nalah kesenangan Ba'at Arifin bunoe, tenang hatinya dan lurus halnya pada kehinaannya dan teusomnya. Watée ka hana ituri lé ureuëng, ka teuntram. Meunyoe ituri lé ureuëng, iyue seumeubeuet, iyue ceuramah, iyue beuet khutubah, hana pri. Di teungku nyoe galak geuh lagée nyan, ka trok lagée nyan. Ho nyang geujak, hana lé klek-klok lam até nyan, hana lé, teunang udeb. Watée ka hana soe turi. Demikianlah hal para aulia Allah Taala. Ya, kan? Ka neuteken ka trok. Aulia khamul, aulia hana soe turi. Nyang mantong dipeuturi-peuturi droe nyan aulia gadu. Leuet lé labang peuleumah keuramat. Tanyoe, ha, taleuet, peue tapeuleumah droe. Maka sabit pada model mereka itu yang ingin teusom, sepatutnya bahwa meminta oleh mereka itu. Ha, tanyoe iyue meudoa lagée nyan ureuëng taseutôt. Lagée ureuëng nyan bunoe geuseutôt Nabi Khidir. Wal ma'rurun innama yatlubunahum tahtal murqi'at wat tayalisat wa fil masyhurina bainal khalqi bil ilmi wal war'i war riyasah. Dan bermula ureuëng nyang ma'rur, ureuëng nyang keunong tipée, hanya saja mencari oleh mereka itu akan mereka itu aulia di bawah pakaian yang mahal harga dan keupiah meukutob Rabbani. Ya, na tom neudeungoe? Keupiah tom neudeungoe meukutob Rabbani? Hana tom. Dan pada orang yang masyhur di antara makhluk dengan ilmu dan wara'a dan kepemimpinan. Geutanyoe kan hana taseutôt ureuëng-ureuëng nyang bajée brok bunoe, nyang dirhom-rhom lé aneuëk miet. Tayue rajah ié, tayue meudoá bak ureuëng-ureuëng nyang sôk bajée nyang gét-gét, keupiah pih meukutob Rabbani, dan nyang ka ithée seluruh penjuru dunia gobnyan ureuëng malém, wara'a dan pemimpin. Nyan kenyataan kan? Meunyoe ureuëng kuto pun pane na tajak peutoe droe tanyoe. Tatôb idong mantong. Tayulet mantong bak namiet kadét biôh ju keudeh lalat-lalat dum kan. Ya, bak ureuëng sôk bajée nyang gét-gét, peukeupiah beuraya-raya, dan ureuëng nyang ka ithée malém, wara'a dan pemimpin di antara makhluk. Nyan makrur tanyoe meunyoe bak ureuëng nyan tayue meudoá. Bermula cemburu Allah Ta'ala di atas aulianya, enggan ianya cemburu, melainkan sembunyi mereka itu. Allah Ta'ala cemburu meunyoe aulia nyan jiteupeue lé ureuëng, hana lé ureuëng meulakée bak Allah Ta'ala, bak aulia mandum nyang meulakée. Tapi aulia kan geubri lé gobnyan pih, geulakée lom bak Allah. Cemburu Allah Ta'ala meunyoe aulia nyan teusohor, kena kalimat teusohor, teumasyhur, dituri lé ureuëng, hana that diingat keu Allah lé ureuëng, diingat tapi keu aulia. Seperti barang nyang neukheun Allah Ta'ala, "Auliai tahta qubbabi la ya'rifuhum ghairi." Aulia lôn di bawah kubah lôn, hana dikenal akan mereka itu oleh selain lôn. Geusöm, kubah nan doa kubah, bangunan dari beton, peuet sagoe lagée tong. Nyang keunan geuculok, meuventilasi hana, horot tajingeuk. Permanen mandum. Nyang keunan geuculok aulia Allah. Nyang geupeugah keudroe lé Allah. Wallahu a'lam. Ya Syekhana, ya Syekhana, Syekh Abu Mudi. Demikian telah kita ikuti bersama pengajian kitab Ihya Ulumuddin karya Hujjatul Islam Imam Al-Ghazali bersama Syekhuna Abu Mudi. Sampai jumpa pada episode berikutnya. Syekh Abu Mudi, ya Ustadzana, ya Ustadzana, hafidhakallah.